أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъа, иншаллагьу рахӀман, нилъеца бицунеб буго Суратул ДухӀа, лъул хӀакъалъулъ. БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى. БетӀергьан Аллагь гьедулев вуго гьанив духӀаялдалъун. ДухӀа абураб жоялъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз, гьеб бугила къо байбихьулеб заман. Нилъеда лъалаха нилъеца духӀаялъул как балеб заман. Гьеб бакъ эхеде борхаралдасан 10-15 минуталдасан балаха нилъеца духӀаялъул как. Или гьеб гӀужалдалъун гьедулев вуго БетӀергьан Аллагь. Цоги гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб духӀаялъул магӀна бугила тӀубараб къоги. Къоялдалъун гьедулев вугила БетӀергьан Аллагь. والليل إذا سجى, гьединго БетӀергьан Аллагь гьедулев вуго сордоялдалъунги. Жинца жиндир бецӀлъиялъ дуниял цӀезе гьабураб сордоялдалъун гьедулев вуго БетӀергьан Аллагь. Сундуе гьедулев вуго БетӀергьан Аллагь? ما ودعك ربك وما قلى. Аварагасда абулеб буго БетӀергьан Аллагьас: ما ودعك ربك, БетӀергьан Аллагьас мун тун гьечӀила. وما قلى, гьединго БетӀергьан Аллагьасда мун рихунги гьечӀила. Гьаб вахӀюги аварагасухъе бачӀун, гӀалайгьиссалату вассалам, цо заман букӀун буго гьелъул гьоркьоб къотӀарабха. ВахӀю гьоркьоб къотӀараб заман букӀун буго. Гьанже гӀемерал чагӀаз абун буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, БетӀергьан Аллагьас дуе къо-мех лъикӀ гьабунила, БетӀергьан Аллагьасда мун рихун вугила абунха. БетӀергьан Аллагьас дуде ццин бахъун бугила, гьелъ бугила духъе вахӀю бачӀунареб гьабгощинаб заманаялъ. Цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, гьеб букӀанила 15 къо, цогияз абулеб буго, гьеб букӀанила 40 къоялъ. 40 къо гӀанасеб заман балила гъоб вахӀю аварагасухъе бачӀунарого гьоркьоб къотӀун. Гъоб гьоркьоб къотӀараб мехалда цо-цо чагӀазда ракӀалда ккун буго, БетӀергьан Аллагьас авараг танила абунха. Гьанже тӀокӀаб вахӀюги бачӀунаро гъосухъе, гъос гъов танайила абун ракӀалда кканила гӀемерал чагӀазда. Гьанже гьелъ рещтӀараб буго, Аллагьас абулеб буго гъосда, БетӀергьан Аллагьас мун течӀила. Гьединго БетӀергьан Аллагьас мун рихунги гьечӀила. Гъоб вахӀю гъодин гьоркьоб къотӀиялъе гӀалимзабаз бицунеб буго кӀиго-лъабго батӀияб къагӀидаха, щай гъоб гьоркьоб къотӀарабали. Цо бицунеб буго гьоркьоб къотӀиялъе, аварагасул хъулухъ гьабулеб рукӀарал гӀадамалъ бицунеб буго, жий йикӀанила аварагасул хъулухъ гьабулей. Хадуб аварагас жинда абунила, жиндир рокъоб щиб жодайила бугеб, гьадин гьав Жабраил малаик жиндихъе вачӀине гьукъулеб, щиб жодайила бугеб жиндир рокъоб жаниб. Гьанже гъой гӀаданалъ цо хал гьабураб мехалда, гъолда бусада гъоркь батанила гьитӀинаб когӀо. Гьоялъул тараш гьитӀинаб гьагъа батанила гъоба. Гьанже жинца гъоб къватӀив реханила. Гъоласа хадуб гъоб вахӀюги бачӀанила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже аварагас гьикъулеб буго Жабраил малаикасда, гьадигӀан кутакалда духъ гӀашикъав вукӀанила жив, мун щайила кватӀаравила абунха. Щайила вачӀун вукӀинчӀев жиндихъ. Жабраил малаикас абулеб буго аварагасда: «أما علمت أنا لا ندخل بيتا فيه كلب ولا صورة». Дуда лъаларищила жал рокъоб гьойги, гьединго суратги бугеб бакӀалда жал лъугьунаревлъи. Жаваб гьитӀинаб тараш букӀун ва рокъоб ХӀасан-ХӀусенил букӀанила абулеб буго, гъол расандулев гъодинаб жо букӀанила гъоб, аварагасул рокъобе бачӀараб, гьелъ цинги гъоб вахӀю гьоркьоб къотӀун букӀанила аварагасухъе бачӀинел абун абулеб буго цо-цо гӀалимзабаз. Гьеб цо къагӀида. Гьединго кӀиабилеб цоги абулеб буго, аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьикъанила, Къуръаналда буха рухӀил абун, БетӀергьан Аллагьас бицунеб гьеб рухӀ щиб жо абун гьикъанила аварагасда. Гьединго, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагасда гьикъанила Зул-Къарнайнил хӀакъалъулъ, гьев щив абун, гьесул история бицин абун, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абунила жинца метер бицин нужедайилан абун. Ва аварагасул букӀанлъухъа лъалареб жо гьикъараб мехалда вахӀю бачӀун Жабраил малаикас бицун, гъодин бицунаан аварагас. Гьанже аварагас гъодин гъолде хьулгун абулеб буго, жинца метер бицинилан эзул хӀакъалъулъ нужеейилан абун. Иншаллагьил абизе кӀвечӀила, кӀочон танила аварагасдаха. Аллагьас хъван батананила абураб рагӀи абизе аварагасда кӀочанила. Гьанже гьелъ гьоркьоб къотӀанила вахӀю гьагъабщинаб заманаялъ, иншаллагьила аварагас абичӀолъиялъ. Цойги абулеб буго, асхӀабзабаз гьикъараб мехалдайила аварагасда гьаб вахӀю щай гьадин кватӀулеб бугеб, щай гьоркьоб къотӀараб абун, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьоркьоб къотӀичӀого букӀинищила вахӀю нужеца нужего малъал къунцӀулареб мехалда. Гьединго нужеца нужего михъал къунцӀулареб мехалда. Гьадуре кӀветӀ бахчизегӀан михъал тараб мехалда вахӀю гьоркьоб къотӀичӀого букӀинищила. Гьединго кишазда гьоркьоса бакӀал нужеца нужего рацӀцӀад гьарулареб мехалда гьоркьоб къотӀичӀого букӀинищила гъоб, чороклъи бугеб бакӀалде малаикзаби рачӀунарел рукӀунха. Гьелъ аварагас цо гӀалимзабаз абулеб буго, гьебги букӀанила гӀилла гъов Жабраил малаик гьоркьоса камиялъеха, вахӀю босун вачӀунгутӀиялъ, ва гъоб чороклъи букӀиха. Хадубги Аллагьас абулеб буго аварагасда: «وللآخرة خير لك من الأولى». Гьаб дуниялха, нилъеда лъалаха, дуниялалда аварагас гӀемераб къо бихьана. Аллагьас абулеб буго гьесда, гьаб дуниялалдасайилаха дуе ахират лъикӀаб бугила. Дуниялалда бугеб цинги нигӀмат-кепалдаса, капурзабазе бугеб гьеб дуда бихьулеб кинабниги жоялдасан дуе жиб гьечӀебха. Гьелдаса дуе ахират лъикӀаб бугила. Ахираталда бугеб, БетӀергьан Аллагьас дуе кьезе бугеб кинабниги гьеб дуе лъикӀаб бугила. Гьелъ аварагасги абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам, жал ругила рукъалъул агьлу, Аллагьас жуде ахират тӀаса бищун бугила дуниялалдасан. Дуниялги нахъе босун нижедасан, нижее ахират тӀаса бищун бугила БетӀергьан Аллагьас. Гьелъ авараг вукӀанила, гӀалайгьиссалату вассалам, гьаб дуниял жинца рехун тарав, гьелъул жинца ургъел гьабуларев чи вукӀанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасде БетӀергьан Аллагьас ахиралда унтараб мехалда лъазабулеб буго аварагасда: «Мун гьеб дуниялалдайищ телев? Гьеб дуниял лъугӀизегӀан, дуниял паналъизегӀан, мун чӀаго дуниялалда тейищ дуе бокьилеб, яги жиндихъе вачӀинищ дуе бокьилеб?» – абун аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ихтияр кьураб мехалда, аварагас тӀаса вищулев вуго БетӀергьан Аллагь. «Дие гьаб дуниялги къваригӀун гьечӀо, дун духъе вачӀина», – абун тӀаса вищанила аварагас. Цойги Ибн МасгӀудидасан бицунеб буго, авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цо туруталда тӀад вегун вугеб мехалда, гьесул хьибилалда доб гъоркь тӀамураб туруталъул гъол чӀалаз мухъ рахун рукӀанила, гъосул хьибилалда рекӀунел рукӀанила гъол. Гьанже Ибн МасгӀудица абулеб буго, гъов авараг ворчӀараб мехалда жинца гъосул мугъги бацӀцӀун, мугъги лъухьун, аварагасда абунила: «Дуца гьаб турутала тӀад тӀамизе, цо хам тӀамизе тамаха букӀинеха, гъолъул гъоб черхалда след хутӀичӀого букӀине, цо жо тӀамизе изнугӀаги кьолеб букӀарабанищ жиндиел?» – абун абунила жинца гъосда, аварагасда. «Давай дуе цо тамаха бусен гьабилайил», – абунха. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «ما لي وللدنيا». Жиндие гьеб дуниялалдасан къваригӀараб щибго жо гьечӀин абулин аварагас. Гьедин цинги кеп босизе, рахӀат гьабизе черхалъе, гьеб дуниялалдаса гъоб турутала тӀад цоги жоги тӀамизеха, гьеб жиндие хӀажатаб жо гьечӀин абулин аварагас. Жиндирги гьаб дуниялалъулги мисал бугин абунила аварагас, цо сапаралда вугев чи гъотӀол рагӀдукь жив чӀарав. РагӀад цинги цо хӀухь бахъизе, хьи бахъизе, гъветӀалъул рагӀадалда гъоркь чӀарав сапаралда вугев чиясул мисал бугила жиндир, гьеб рагӀад нахъе араб мехалда нахъе унев. Гьединаб жо бугила гьаб дуниялха. РагӀад гӀадинаб жо бугила гьаб дуниял, цинги цо хӀухь бахъизе мусафир сапаралда вугев чи жинда гъоркь чӀолевха. Хехго тӀаса унеб. Гьединго гьеб ахират лъикӀаб бугил абураб жо, Гьарунги Мусаги, гӀалайгьимассалам, ФиргӀавнихъе рачӀараб мехалда, ФиргӀавница цӀакъ гӀодорегӀан гьаруна гъол, инжит гьаруна мискинал, факъирал чагӀи рукӀиналъ, живго хан вукӀиналъ. Аллагьас абулеб буго Муса аварагасда: «Жиндие бокьананиха, жинда кӀолила нуж кӀиявго къачӀазе, гьев ФиргӀавн гӀажаиблъизавизе вугеб хӀалалъ. ФиргӀавнида ракӀалде ккезе бугила, гьаб жони гьадинаб кӀудияб бечелъини жиндихъа бажариларо абун ракӀалде ккезе бугила ФиргӀавнида. Гьеле гьединаб куцалъ нуж кӀиялго берцинго къачӀазе дуниялги кьун жинда бажарулила абулеб буго Аллагьас Муса аварагасда. Хадубги Аллагьас абулеб буго, кинигила жинца жиндие рокьулел чагӀаздасан дуниял нахъе бачахъулила. Жинца гьезие дуниял кьоларила жиндие рокьулел чагӀаз. Мисалги бачунеб буго, кин кьолареб? Гъов варанабазул вехь, гъосила гъол варанаби цо бакӀ бугони, хирис бугебха, хирис тӀаде бахъунеб бакӀ бугонани, гьаб бакӀалде варанаби гъос риччаларила. Ва бакӀаласан гъоб унти бахинчӀого букӀине гъозде. Нахъе гьукъулила гъос, цинги дове векерун, гьаниве векерун, нахъе ахӀулила гъураса гъол варанаби. Гьале гьагъав вехьас гьагъал варанаби нахъе ахӀулел гӀадин, жинца нужедасан дуниялги нахъе ахӀулила. Рокьулел чагӀазе жинца дуниял биччаларила. Абулеб буго БетӀергьан Аллагьас. Хадуб цоги Къуръаналда БетӀергьан Аллагьас абулеб буго, гьал киналниги гӀадамал капурлъилила абун гуреб ананила, жинца кинавниги капурав чиясул тӀох гьабизе букӀанила меседил. Дуниялалдаха, дуниял кигӀан хӀакъираб, кигӀан гӀодобегӀан жо букӀин баян гьабун, Аллагьас абулеб буго, кинавниги чи капуравлъун лъугьине гурев анани, жинца кинавго капурав чиясул тӀох меседил гьабилаанила. Рокъор жанир ругел лестница, болъо, къай, гьагъабги гьабилаанила меседил. Гьедин кьелаанила жинца нигӀмат капурзабазе, гьанже гъов бихьун цоги чагӀиги капурлъилил абун гуронаниха, гъов дуниялалда гӀишкъу ккун. Гьеле гьединаб хӀакъираб жо бугила жиндие дуниялха. Дуниялалда цинги нигӀмат щварав чияс цинги гъосда ракӀалде ккезе бегьуларо жив Аллагьасе вокьулев хирияв вугил абун, мискинасдаги ракӀалде ккезе бегьуларо жив БетӀергьан Аллагьасе вокьуларев, гъосие инжитав гъодинав вугил абунха. Ле, Аллагьас абулеб буго, аварагасдаги абуна, ле, ахират дуе лъикӀаб бугила дуниялалдаса. Гьелъ цинги гьаниб кигӀан къварилъуда бихьананиги, доба лъикӀ букӀинилан, доб тӀаса бищил абураб магӀна. Хадубги, «Ва ла савфа югӀтика раббука фатарда». Аллагьас абулеб буго аварагасда, хадуб, къиямасеб къоялъ дур Аллагьас, дур БетӀергьан Аллагьас дуе кьезе бугила гӀемераб лъикӀлъи. Фатарда, мун разилъизе вугила. Дица рази гьавизе вугила мун къиямасеб къоялъ, абулеб буго Аллагьас аварагасда. Хадуб гьадин абураб мехалда аварагас абунила, гӀалайгьиссалату вассалам, «Изан ла арда ва вахидун мин уммати финнари». Гьеб мехалъни жив разилъизе гьечӀила жиндир умматалъул цогӀаги чи жужахӀалъул цӀадавги вукӀун. Аллагьас абулеб бугелъул, жинца мун разилъизегӀан кьезе буго дуе. Аварагас абулеб буго, жиндир умматалъул цониги чи жужахӀалда жанивги вукӀун, жив разилъизе гьечӀила. Гьелъ кьолеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, шафагӀат гьабизе букӀин. ШафагӀат гьабулевха аварагас жиндирго умматалъул чагӀазе. Ну, элеб умматалъул чагӀилъун рукӀине жигар бахъизе кколаха. Ругонани нилъ умматалъул чагӀилъун, ахирисеб хӀухьелги нилъер гьаб диналда бахъанани, гьеб бакӀалда нилъее хвасарлъи буго. КигӀан гӀемерал мунагьал ругонаниги, нилъер уже хьул букӀунеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъее кумек гьабизе букӀиналда. Ас абулеб буго аварагас, цониги чиги жужахӀалъув жанив тун жив разилъизе гьечӀила жиндир умматалъ. Гьадав аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, БетӀергьан Аллагьас къиямасеб къоялъ жиндие шафагӀат гьабизе изну кьезе бугила. Хадуб БетӀергьан Аллагьас жинца гьадин шафагӀатги абун, гӀадамал, жужахӀалда ругел гӀадамал къватӀире рачараб мехалда жужахӀалдасан, БетӀергьан Аллагьас дида гьикъизе бугила, мун рази вугищин гьанжейин абун. Абизе бугила, жинда гьикъизе бугила аварагас, Аллагьас, мун рази вугищин гьанже, гӀелищин дуел абунха. Жа аварагас абулила, я Раббу, радиту, жив гьанже рази вугин абулила аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Хадубги БетӀергьан Аллагьас бицунеб буго гьанже аварагасе кьурал нигӀматал. Алам яжидка ятиман фаава. Аллагьас абулеб буго аварагасда, мун жинда ятимавлъун ватичӀищилаха. ГьитӀинго нилъеда лъала аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, авараг ургьив вугеб мехалда, цо-цо гӀалимзабаз абулеб буго, авараг гьавун хадубила хвана асул эмен, бесдал хутӀана, ятимлъун хутӀана гъов. Гьанже мун ятималъун вукӀинчӀищила абулеб буго аварагасда Аллагьас. Бесдал вукӀана гурила мун, вукӀанила. Фаава, БетӀергьан Аллагьас мун данде вачичӀищила. Дуда хадуб балагьизе чи чӀезавичӀищила БетӀергьан Аллагьас. Гьанже эмен хвана аварагасул, хадуй эбелги хвана аварагасул. 6 сон бараб мехалда хадув, нилъеда лъала хадув, досда хадув балагьулев, досул тӀалаб гьабулев чи вукӀана ГӀабдулмутӀалиб, досул кӀудияв эмен. Гьевги ГӀабдулмутӀалибги холев вуго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, 8 сон бараб мехалда. Хадув гьесда, хадув гьесул тӀалаб гьабулев чи вукӀана Абу ТӀалиб, гьесул инсул вац. Гьев Абу ТӀалиб, нилъеда лъалаха, аварагасул дин босарав чи вукӀинчӀого. Кафурав вукӀана, вугониги, кафурав вукӀингун цадахъ БетӀергьан Аллагьас Абу ТӀалиб тӀамуна авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀунизе. Къурайшияз гьабулеб заралалдасанги Абу ТӀалибихъ балагьун толаанила гъоз къурайшияз гъов авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, щибниги зарал гьабизе кӀолароанила гъосие. Гьанже Абу ТӀалиб хун хадуб аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, БетӀергьан Аллагьас изну кьуна гьижра гьабизе. Гьижраги гьабун, Мадинаялда вачана, Мадинаялдаги авараг цӀунун рухӀ кьезе хӀадурал рукӀана, дура рукӀарал ансариялги, тӀаде рачӀарал мугьажируналги. Гьеле гьедин Аллагьас абулеб буго, мун гьитӀинго ятимав вукӀарав чи жинца жанив вачинчӀищила мун, дуда хадуб балагьун чи чӀезавичӀищила, жинца цӀунинчӀищила мун. Хадубги, «Ва важадака даллан фагьада». Гьединго БетӀергьан Аллагьас абулеб буго, мун вукӀинчӀищила гьеб дин, ислам лъаларевлъун. ВукӀанила, фагьада, Аллагьас мун тӀовитӀанила гьелде. Аллагьас цинги авараглъиги кьун, гьеб исламги бичӀчӀизабун, гьелде тӀовитӀанила мун. «Ва важадака гӀаилан фаагъна». Гьединго БетӀергьан Аллагьасда мун ватанила мискинавлъун. Фаагъна, БетӀергьан Аллагьас мун бечед гьавунила, дуе боцӀи кьунила. Гьанже бечед гьавуна абураб жоялъул хӀакъалъулъги абулеб буго, цо авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, нилъеда лъалаха цӀакъ мискинго, факъирго вукӀана, Хадижат ячана гъос, Хадижатги йикӀана нилъеда лъалеб бечедал чагӀазул гӀадан йикӀана Хадижат. Цо гьеб. Цойги гьелдаса хадуб жигьад гьабун, гъазаватал гьарун, капурзабазухъа боцӀи бахъун, гъанима щун, гьагъадин цинги бечед гьаруна абураб магӀна. Цоги абулеб буго, гьаб бечелъиялъул магӀна бугила гьаниб ракӀалъул бечелъи. РакӀалъул бечелъи щиб кколеб? БетӀергьан Аллагьас кьураб жоялда разилъун вукӀин. БетӀергьан Аллагьас кьураб жо гьагъалда разилъун вукӀин. ГӀадамазул кодоб бугеб жоялде, гӀадамазул бечелъиялде бахиллъун, гъолда хадуб балагьун, гъолда хадуб хъантӀун, гьагъадинаб жо гьечӀого. Цинги жиндие Аллагьас кьураб жоялдаги гӀей гьабунги чӀун, Аллагьасул къадаралдаги разилъун, Аллагьасде таваккалги тӀамун вукӀин. Гьеле гьеб жо бугила бечелъи. Гьеле гьеб бечелъи кьечӀищила жинца дуе абулеб буго Аллагьас гъосда, кьуна гурила. Хадубги Аллагьас абулеб буго: «Фааммал ятима фала такъгьар». Гьанже нилъеца абичӀищха, Аллагьас абулеб буго аварагасда: «Мун вукӀанагуни ятимавлъун, вукӀанила». Гьанже ятимав чи дуда вихьараб мехалда, «фала такъгьар», бесдал чи дуда вихьараб мехалда, дуца гьесда зулму хӀал гьабугейила. Эбел-эмен гьечӀел лъимал рихьараб мехалда, гъоза зулму хӀал гьабугейила, гъоза гурхӀайила. Мунги вукӀанелъул ятимавлъун, дудаги лъала гьеб ятимлъи кинаб жо бугевалиха. КигӀан чиясе цинги къваридаб, цинги хӀал бугеблъи гьеб ятимлъи дуда лъалила, дуда гьеб бихьараб жоги бугила. Гьев ятимав чиясда дуца зулму хӀал гьабугейила, гьесухъа боцӀи бахъун, гьеб гуро цогидал жалазалъунги. КъуртӀубияс бицунеб буго Абу Гьурайратияс, радияллагьу гӀангьу, цо чи зигарданила аварагасухъе, гӀалайгьиссалату вассалам, къасвата къалбигьи, жиндир ракӀ бицалъун бугин абунила гъос. РакӀ бицалъи кколаха, цо чи хачӀаб тӀабигӀат лъугьуна гъосул, ракӀ бицалъараб мехалда бицараб жоги гъос къабул гьабуларо, биххи биччаларо. Гьадин ракӀ бицалъун бугин жиндирил абун, жаловаться вачӀанила аварагасухъе, дару къваригӀунха жиндиего ракӀ тамахлъиялъе. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гъосда: «Ин арадта ан ялина», дуе бокьун батани дурго гьеб ракӀ тамахлъизе, «фамсахӀ раъсал ятими», ятимасул бетӀералда квер бахъейила. Бесдал чияс, бесдал васасул я бесдал лъимердул бетӀералда дуца квер бахъейила, дуе ракӀ тамахлъизе бокьун батанани. «Ва атӀгӀимил мискина», гьединго мискинав чиясе кумекги гьабейила. Кваназе квен кьейила гъосде, ретӀине ретӀел кьейила мискин чиясе. Гьанже дур ракӀ тамахлъилила. Гьединго Абу Гьурайратица бицараб хӀадис буго, аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, живги, гьев ятимав чиясул тӀалаб гьабулев чиги, кагьатайни, гьале гьаб кӀиябго, гьадин борхун кӀиябго килищ кколеб буго, гьедин цадахъ вукӀине вугила. Гьаб кӀиябго килищ цадахъ букӀунев гӀадин, дунги гьеле гьев бесдал лъимералъе кумек гьабулев чиги гьадин вукӀине вугила цадахъ. Жо аварагасда гьадин цадахъ вукӀиналде данде борцунеб, гъолде щолеб нигӀмат щибха букӀин. Хадубги абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам: «Иннал ятима иза бака ихтазза ли букаигьи гӀаршур рахӀман». Цониги чияс къваридги гьавун, бесдал лъимер гӀодараб мехалда, БетӀергьан Аллагьасул гӀарш сородулила. Багъардулила гӀарш, гьагъав бесдал лъимер гӀодулеб бихьараб мехалда, гьагъав гьаракь рагӀараб мехалда. БетӀергьан Аллагьас абулила: «Ле, дир малаикзаби, лъицайила гьав бесдал лъимер гӀодизабурав? Дица жиндир эмен ракьулъ жанив вахчизеги гьавун вугев гьав бесдал лъимер лъицайила къварид гьабурав?» абун цӀехолила БетӀергьан Аллагьас малаикзабазда. Хадубги Аллагьас абулеб буго: «Ле, малаикзабила, нужеца нугӀлъи гьабейила, анна ман аскатагьу ва ардагьу ан ардиягьу явмал къияма». Гьеб гӀодулеб бугеб ятимаб лъимер рази гьабурав, гьеб буцӀцӀун чӀезе гьабурав, гьелъул гӀоди гьелъие къотӀизе гьабурав, жо рази гьавурав чи, Къиямасеб къоялъ дица гьев рази гьавизе вуго, нужеца гьелъие нугӀлъи гьабейила, гьал жиндир рагӀабазе. БетӀергьан Аллагьас абулеб буго малаикзабазда. ГӀодулев ятимаб лъимер, гьелъие къваригӀараб жо чӀезабурав чи, гьев вуцӀцӀун чӀезавурав чи, гьев жинца рази гьавизе вугин абулеб буго БетӀергьан Аллагьас. Гьединго абулеб буго, гьев ятимасул бетӀералда квер бахарав чи, гьесул бетӀералда бугеб рас рикӀкӀун кири хъвазе бугила гьесие. Ле, гьединаб жо буго ятимасе кумек гьаби. Хадубги абулеб буго БетӀергьан Аллагьас аварагасда: «Ва амма саила фала тангьар». Гьикъулев чи, гьев дуца нахъе чӀвагейила. Гьанже саил кӀиго батӀияб магӀна абулеб буго гьалъие. Цояз абулеб буго, саил гьанив вугила гӀилму, цинги цо диналъул лъалареб масъала гьикъун вачӀарав чи. Гьесие мун хачӀлъугейила. Гьесда гьеб бицейила, дуца гьев тӀовитӀейила битӀаралде, берцинаб куцалда. Гьеб цо, цойги абулеб буго, гьарун вачӀарав чи. Жиндир хӀажатги ккун, духъаса жо гьарун вачӀарав чи, гьесие дуца кумек гьабейила. Гьев хӀажат тӀубачӀого, гьев нахъе витӀугейила, бажарулеб гьечӀонани, берцинаб рагӀи-гӀаги бицайила гьесда. Гьаруго аварагас абулеб буго, гьарун вачӀарав чи нужеца нахъе чӀвагейила, нужеда эсул кодоб кӀиго меседил курхен бихьаниги. Меседил гамачӀги кодоб ккун нужехъе чи вачӀананиги гьарун, гьесиеги нужеца жо кьейила. Нилъер букӀунарищха гӀемерисеб, цинги дирго гӀадинаб черхги бугила гьесул, дирго гӀадинаб хӀалги бугила, хӀалтӀизайила абунха. Нилъер гьарун вачӀарав чиясе кумек гьабизе бокьулароха. Аварагас абулеб буго, кодоб ккун меседгун гьарун чи нужехъе вачӀанани, гьесиеги кьейила. Ну, хӀажат гьечӀонани гъов чияс гьарилищха? Хадубги БетӀергьан Аллагьас абулеб буго: «Ва амма би нигӀмати раббика фахӀаддис». БетӀергьан Аллагьас дуе кьураб нигӀмат дуца гьеб гӀадамазда бицейила. Цо нигӀмат кьун буго дуе БетӀергьан Аллагьас, дуца гӀадамазда гьеб нигӀмат бицейила. Гьале Аллагьас, БетӀергьан Аллагьас дие кьураб нигӀмат бугин абун бицейила. Гьелъул хӀакъалъулъ ГӀали асхӀабасул вас ХӀасан, радияллагьу гӀангьума, гьес абулеб буго, цо лъикӀаб гӀамал духъа лъугьанани, дуда бажарана гури, мисалалъе, сардилъ дуца тӀаде вахъун тагьажудалъул как бана, яги Къуръан цӀалана, яги цоги мискинав чиясе дуца садакъа кьуна. Гьеб жо БетӀергьан Аллагьас дуе кьураб нигӀматал руго, гьеб лъикӀлъи гьабизе рес щвей. Гьанже цо божи бугев, цин дуца абураб жо къабулги гьабун, гьеб жо гьабизе живго лъугьине вугев гӀадинав чиясда дуца гьеб нигӀмат бицейила. Гьале сон къаси дица тагьажудалъул как бана. 10-ги, 10 хадур ракагӀат бана дица, машалла, Аллагьас дие кьураб нигӀмат бихьуларищилан бицейила гъосда, гъосги гъобго гьабизе букӀинеха. Гьанибго, мисалалъе, итни къоялъ кӀал ккуна, дица гьале кӀал ккуна жакъайилан абун бицейила гъосда. Но ва бициналъул гӀалимзабаз абулеб буго, дурго рекӀелъ букӀине бегьиларилаха рияъ. Гъосда бихьизе, гъосда рагӀизе абураб ният гьечӀого, гьагъаб БетӀергьан Аллагьас дуе кьураб нигӀматги дуца гъосда бицун, досги гьагъаб гьабизе букӀине мурадалда, лагъадин бицейила. Гьединго цойги нилъер дуниялалъул нигӀмат, нилъер кьураб боцӀи-мал, гъодинаб жо буго, мисалалъе, ретӀел, гъодайилъа цогидаб бечелъи, гьагъабги загьир гьабизе бегьулила, цинги дов хӀасад гьечӀев. Цинги гьединго дур рахъалдасан рихьдай абун гьечӀеб мурадалда бугонани, гьагъаб бицине бегьулел. Аллагьасе бокьулила жинца кьураб нигӀмат цо чиясе, гьагъаб нигӀматалъул асар загьирлъизе бокьулила. БетӀергьан Аллагьас бихьизе бокьулила, жинца кьураб нигӀмат гъов лагъасда тӀад бихьизе бокьулила БетӀергьан Аллагьасде. Гьелъ абулеб буго, Аварагасдаги, гӀалайгьиссалату вассалам, дуца дуе кьураб нигӀмат гьеб бицейила гӀадамаздаха. Цинги хадуб гӀалимзабаз абулеб буго, гьаб ваддухӀа рещтӀараб мехалда, доб къотӀун букӀинчӀха гьоркьоб вахӀю. ГӀалимзабаз абулеб буго, гьелдаса хадуб аварагас Аллагьу акбарила абунила. Гьоркьоб вахӀюги къотӀун бачӀараб мехалда гъоласа разилъун, Аллагьу акбарила абунила аварагас. Гьелдасан босун абулеб буго, гьаб ваддухӀаялдасан ахиралда щвезегӀан, добе Къул агӀузу билъугӀизегӀан, гьеб щибаб сураталда хадуб лъугӀараб мехалда Аллагьу акбар абизе лъикӀаб бугин абулеб буго гӀалимзабаз. Щибаб сураталде ваддухӀаялдаса хадуб лъугӀизегӀан, щибаб сура лъугӀараб мехалда Аллагьу акбарила абун абизе лъикӀаб бугила. Гьедин цинги гӀемерал гӀалимзабаз абулеб буго гьедин абизе лъикӀаб бугин абун. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.